Ulloq qilanaarisarput takkuppoq. Kong Frederik nulialu dronning Mary akunneq ataaseq qaangiuppat Nuup saavanut tulassapput. Nuuk illoqarfik erfalasussaaleqinngilaq, sumut tamaanga qiviaraanni erfalasut takussaapput, aqqusernillu asfalterneqarnikuupput illoqarfippullu saligaalluni. Kunngi nulialu ullumikkut Nuummiinerannit ullorsioqataassaagut. Ilissilu isiginnaartusi peqatiginissarsi qilanaaraarput. Ullaaq manna aallakaatitsinitsinni ilanngutassianik takusaqartassaagut kunngillu nunatsinnut pingaaruteqassusaa oqaluuserissallutigu. Studiatsinniit akunnernik marlungajannik toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinni isiginnaarluarisi. Kong Frederik immaqa kunngissamik taasallugu sungiusimasarput akunneq ataaseq qaangiuppat nulianilu Nuummut tulassapput. Maani pulaartuvut pulaartuunissaanillu tulluartorsuit tassaapput Kaj Kleist, Namminersornerullutik Oqartussani pisortaanerusimasoq, aamma Erika Nielsen Bååth, oqaluttuarisaanermik ilisimasalik. Marluullusi tamassa. Uja. Siullermik ilisarititsinnasi, una ulloq qanoq pingaaruteqartigilerpa, Kaj? Tassa oqaatigisariaqarpoq taamani januaarimi kunngioramili pingaartillugu aamma oqaatigivaa naalagaaffeqatigiinnerup iluani nunarput ilanngullugu Savalimmiullu Qallunaat Nunaat kunngeqarfiup iluaniimmata taakkulu aamma ilanngullugit kunngitut suliffigissallugit piareersimaffigalugit. Tassa taamatut oqaatigilluaannarlugu aamma utoqqaanerusuni pingaartumik qularnanngitsumik taanna pingaarutilerujussuuvoq kunngikkormiunik qaninnerusumik ilassinnittarneq aammattaarlu una kunngerput maannakkut aallaqqaataaniilli nunatsinni takutitsereersimagami qimusseqataasarnermigut allatigullu inuunermigut assorujussuaq nunatsinni ataqqineqartutut isumaqarpunga pineqartartoq. Erika Nielsen Bååth, oqaluttuarisaanermik ilisimasaqarputit. Una ulloq oqaluttuarisaanitsinnut qanoq pingaaruteqartigissava? Soorlu Kaj eqqaareeraa, kunngissaaqqamik taangaippa, kunnginngortoq Frederik nunatsinnut nuannarisaqartorujussuuvoq. Taamaammat aamma nunatsinninngaanniit nuannarineqarluni. Taamaammat. Okay. Erika, mikrofonit iluarsilaassavarput. Kaj Kleist, ilisaritittariaqarputit imminut. Illit qanoq kunngimut attuumassuteqarnikuuvit? Tassa ukiut 14-it missaanni pisortaanerusimavunga. Tassa 90-ikkut aallartilaarnerani 2008 naanerata tungaanut. Tassanilu kunngissaq taamanikkut kunngissaatilluni pingaartumik 90-ikkunni tikeraallattaartarsimavoq nunatsinnut, taamaalillunilu tassuuna ilisarisimalersimavara. Arnaalu dronningi taanna imaat. Soorunami angalaqatiginerusarsimagatsigu taanna ilisarisimaneruara. Kisianni taanna qanoq oqassuugut. Ataqqinarnerusutut pissuseqarpasimmat taanna aamma allaanerusutut pissuseqarfigisarparput. Okay. Kunngissamik naleqqiullugu. Kunngissaq qanoq pissuseqarfigivisi? Tassa kunngissaq oqangajappunga kalattut aamma pissuseqarami. Tassami imaattarami, soorlu oqaatigivaa aamma atuakkami, inuunini imatut pilersaarusiukuluunngikkaluarlugu, imatut pilersaarusiornerujussuaq nammineq aamma annertunerusumik soqutigisarinnginnamiuk, taamaattumik taamatut ingerlaavataarsinnaaneq aamma nuannarisarlugu. Soorlu nunatsinni aamma uagut taamaattuusugut. Una Kaj ilinneeriaratta, pisortatigoortumik tikeraarnerat tassa ullumikkut Nuummut pipput, kisianni ingerlaareernikuupput. Qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa soorunami soorlu siorna una namminersorlutik, namminersornerullutik oqartussat, namminersorlutik oqartussat ataanni ataatsimiititaliarsuarmik pilersitsisut saqqummiipput nunatsinni qanoq pissutsit issanersut. Tassanilu Atuakkiaq saqqummiunneqarpoq. Tassanilu eqqaamanerlunngikkukku aamma oqaatigineqarpoq. Kunngikkunnut attaveqarneq qanoq apeqquserneqassanersoq inuiaat kalaallit namminneq aalajangerumaaraat, taanna taamatut paasisoraara. Taamaattumik una namminersulivinnissaq immikkoorpoq aammalu kunngissaq kisianni qanittutut isumaqarfigigatsigu suli taanna aalajangiiffigissallugu nalornissutigisimagaluarput. Erika, ilinnut periaritta. Aperivakkit ima una ulloq oqaluttuarisaanermut qanoq pingaaruteqartigisoq. Immaqaluunniit uku ullut tassa aamma Qaanaamiinnikuupput, kujammukariartorlutik nuna ullumikkut Nuummut pisut. Una angalanerat oqaluttuarisaanitsinni qanoq pingaaruteqartigisoq? Kunngitut siullermeerluni angalavoq maannakkut kunngissaaqqamik soorlu taasaripput, kisianni kunnginngorluni maannakkut angalavoq. Taava nunatsinni nuannarineqartorujussuulluni immaqa inunngortorlu nuannarineqartorujussuuvoq. Taamaammat kunngitut angalaqqaarnera oqaluttuarisaanermut soorunami pingaartorujussuuvoq, eqqaamasassarput aamma kunnginngoqqaarluni angalanera. Oqaluttuarisaanermi taamatut tikittarneri qanoq pingaaruteqartigisarpat? Soorlu Kaj eqqaagaa naalagaaffeqatigiinnermut ila tunngasorujussuuvoq, kunngikkormioqarneq. Taamaammat uagut soorlu tunniusimassagutta kunngeqarusussagutta apeqquttaa taakkua eqqartugai. Taamaammat pingaartorujussuuvoq soqutigineqartutut misigigutta aamma tunniusimalluta kunngeqarusunnissarput pinerussaatigut. Taamaammat pingaartorujussuuvoq kunngikkormiunut uagut maneruunissat pissagutta tikittarnissaa, soqutigineqarnissaq taanna. Uku tassami kalaallit oqarsinnaavugut kunngikkeqartukuluuvugut ilaa. Taamaammat tikillattaanissaa qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa soorunami taamatut tikeraartitsisarneq aamma suliarujussuusarami. Nunarput tamarmi eqqiluitsunngortillugu pillugu politikerit sulisut, kommunimi sulisut, Namminersorlutik Oqartussanit sulisut tamarmik annertuumik suliassinneqartarput. Ullut taakkunani suut tamarmik piareersimallutillu kinguarsarneqanngitsumillu ingerlanneqassapput. Taamatut nunatta takutitsisinnaanera pingaartunik inunnik tikeraartitsinermi isumalerujussuuvoq, taamaattumik taannartaa assorsuaq uagutsinnut aamma sungiusaataasarpoq naalagaaffinnik allanut tikeraartoqasissagaangatta qanoq isikkoqarumaarnissaannut. Kaj, tassa ukiorpassuarni Namminersornerullutik Oqartussanit sulinikuuvutit. Taamatut tikileraangata sumunnarnissaa kikkut aalajangertarpa? Tassa kunngikkut imaat pilersaarusiornermi kissaateqartarput. Ukununnga uungalu perusukkaluarpugut qanoq ippa taava taamaalilluni soorunami kunngikkut isumaat pingaartillugu taamatut pilersaarusiorneq ingerlanneqartarpoq. Taamaalilluni tassa ajunngivissumik inerneqartarput. Erika, tassa ilaqutariillutit tamarmik tikinngillat. Soormita takorloorneqarsinnaava sooq tamarmik tikinnginnersut? Immaqa inuttullu allatullu ilaqutariittut pigamik. Naammasseqqammerpoq angajulliup taanna kunngissanngortoq, kunngissaarunngortoq. Inuusuttunngornikuullutik aamma akisussaaffinnik tuneerarneqalernera malunnarlutik. Taamaakkami uku nukarliit marlulissat Minillu Ivalullu kisiisa nassarlugit maanngarmata. Immaqa tupinnarpallaanngilaq aamma ilaqutariit allatullu pilersaaruteqartillutik ingerlagamik. Meeqqat marluk uku marlulissat Minik Ivalullu aamma kalaallisut atserneqarnikuupput nammineq eqqaariarakkit. Qanoq taanna isumaqartigiva? Malunnartorujussuuvoq inuit isummersoraangami pingaartittorujussuugaat. Immaqa akunngisaqarluni taama pingaartinneqartiginngilaq ukua kalaallisut ateqarmata attaveqaatitut aamma isigineqarmata pingaartorsiutigisaripput assut malunnarpoq. Tassa oqaluttuarisaanermi aamma taanna inissinnikuuvoq. Immaqa atii uku pillugit nunarput Danmarkillu qaninnerulersutut oqaatigineqarsinnaava? Qularnanngitsumik taamaappoq. Aamma attaveqaasersuutitut pingaartorujussuartut inissisimapput taamatut kalaallit atii pingaartillugit atsiummassuk. Ila uagut atsiussisarneq pingaartorujussuugamik kulturitsinni. Taamaammat atsiusserusussimammata aamma ersiutaavoq ataqqinninneq nunatsinnut. Maanngaanniit kisiat, maanngaanniit taamaallaat aallakaatitsissanngilaagut, oqareerpungali Nuup saavaniit, tassa tulaffissaaniit aamma aallakaatitsisussaavugut. Nuup saavaniippoq suleqaterput Maria Guete Christensen. Maria, taakani susoqarpa? Maria, tassa Nuutoqqamiippoq. Maria. Aa, kinga takusinnaavarput. Kongeskibet, tassa Dannebrog, taama ateqarpoq, ilaa, aa, kinga nuisimavoq. Mariap tusaasinnaanngikkuninga, tassa Dannebrog tappikaniisooq taava qanoq oqartarpat, angallateeqaminni, qanoq oqaatigissavarput taanna ikaaritissaa, taassuminnga ikaartissaassapput. Talu, taamatunngooq taasarpaat. Nå, Mariamut peqqikkumaarpugut, kisiannilu ilanngutassiaqamik massakkut takusaqassuugut kunngip kinaaneranik ilisarititsisoq. Kunngi Frederik 1968-imi maajip 26-ani inunngorpoq. Taassuma dronning Margrethe uigigalualu prins Henrik angajoqqaarivai. Det bliver altså Imeraa snart. Dronning Margrethep naalagaaffimmi siuttut siunnersioqatigiiffiat tunuarfigalugu januaarip 14-ianni atsiormat Kunngi Frederik qulingat kunnginngorpoq. Gud bevare kongen. Kunngi Frederiup nuliaraa dronning Mary taakku 2004-mi katipput. Sisamanik meeraqarput kunngissa Christian, prinsesse Isabella, prins Vincent aamma prinsesse Josephine. Kunngi kunnginngunngikkallarami ilisimasassarsiorluni 2000-imi Siriusikkunnut Tunup avannaarsuani qimusseqataavoq. Taamani Siriusikkut ukiunik 50-inngortorsiornerminnut atatillugu ilisimasassarsiorlutik angalapput. Maaji peqqissuutigut 2011-mi kunngi Frederiup Nuummi ammaanersiorpaa taamatullu. Nunatsinni 2016-imi Arctic Winter Gameseqarmat kunngi Frederiup Inussivimmi ammaanersiorpaa. Ukioq taanna Arctic Winter Gamesimut ammaaginnanngilaq. Det var en hård begyndelse. Aallartinneq sakkortuvoq, apuuffissarli angugaanni nuannerluinnartumik nuannaarnaqaaq. Aamma Sisimiuni Arctic Circle Racertoqarmat peqataavoq. Ilanngutassiamik tassa takusaqareerpugut. Tassa kunngip siulii aamma nunatsinnukartarnikuupput. Unali kunngerput allanit qanoq allaanerutigiva? Imatut oqartariaqarpugut immaqa tassami inuusukkami suli. Unali dronningerput, dronningerisimasarput. Ukiorpassuarni inuusuttuarannguullunili aamma inuunerup ingerlaasaa allaanerusoq tunngavigalugu imaat peroriartorsimavoq aammattaarlu imaattoq. Ulluinnarni sulinerminni periutsit assigiinngitsut nutarsarneqartillu ingerlanneqarneranni taamaalilluni qeratanerusumik dronningerput ingerlasimasutut oqaatigisariaqarpoq. Aammattaarlumi uagut angalaqatigigaangatsigu oqartariaqarpugut qeratanerusutut pissuseqaraluarluni kisianni marluinnanngoraanniluunniit ajornanngitsunnguamik oqaloqatigineqarsinnaasarpoq. Kisianni kunngi una maannakkut inuusuttuaraasorlu ilisarisimagatsigu naluara massakkut kunnginngornermigut aamma ataqqinassutsini inuttut allanngortissaneraa kisianni taamatut oqanngikkaluarpoq. Ja. Oqarpoq taamatut inuttut pinngortitaagama aamma taamatut inuttut pissuseqarlunga kunngitut sulissaanga. Tassa taamatut oqarpoq. Tassa taamaakkami allanngungaarnavianngilaq pissusaa. Aammattaarlu nunatsinni kalaallinik nuannarinninnera aammattaarlu kalaallit nuannarinninnerat kunngimut assorujussuaq inuttaanut tuttarami nuannersumik aammalumi qulisitsisarlunilu pisarmat assorsuaq uagutsinnut tulluunnarpoq. Kalaallit inooriaasiannut. Erika oqaluttuarisaaneq qiviassagaanni tassa Siriusimik ilaanikuuvoq aamma takuvarput Sisimiuni sisorarnersaarsuarnut tassa peqataasartoq. Oqaluttuarisaanermut isissagutta maaniikkulanera qanoq oqaluttuassartaqarpa? Apersorneqarnermini aviisip arlaanni oqarsimavoq nunatsinniikkaangami angerlarsimasutut misigisarluni aamma nunatta inuit ilagigaangamik aamma angerlarsimasutut misigisarluni. Soorlu Kai oqarneratut kalattut pissuseqarami. Immaqa inuunermi siuliani kalaaliusimanerpaat kisianni kalaaligasorujussuugami inippalaarluni, qiimalluni, pingaartorsiorpallaarnani. Nukkamininngaanniit allaanerujussuulluni malinnarami. Taamaammat maangakkulaarnera aamma uagutsitut ilattut, ilavittut isigeqqajaasaripput, immaqa kunngiinera puigortoortassavarput, ilagisissutut isiginngaaratsigit. Taamaammat pingaartorujussuusoq aamma uagut ataqatigiinnitsinnut, nunatsinni Danmarkillu ataqatigiinneranut. Qaanaaq immikkut illoqarfitaariaratsigit. Naluvinngilarput tamatta Qaanaaq immikkut uumateqarfigigaa. Soormita? Ima Siriusimi ekspeditionimi ilaagami 2000 sivisoorujussuarmik nunatsinniippoq, taava sivisoorujussuarmik Qaanaamiilluni. Taava inuit aamma pulaffigisorujussuullugit immikkut attaveqarfigilerlugit, imaat uisaqqat qujaakitsut soorlu qanigisarujussuartut ilaquttatulluunniit isigisarnera malunnarpoq. Taamaammat angerlarsimaffittut immaqa aappaat isigilersimassavaa Qaanaaq, ila uumateqarfigisorujussuuaa Qaanaaq. Kai, illit arlaatigut Qaanaaq pillugu maluginiarnikuuit? Tassami oqartariaqarpugut aamma ippassaaniissaannaq Qaanaamiummat, Qaanaarmiut taamanikkut inuusuttooqatigisimasai, Qaanaarmiut oqaloqatigineqarneranni oqarmata. Tassa uagutsitullu pissusilersorluni qitillunilu pisarmat taamaattumik allaanerungaanngilaq uagutsinni. Taamaakkami qanoq oqassuugut. Ajunngivissumik akuleruttarpoq inuinnarnut, inuinnartullu pissusilersorluni. Tassa taannartaa pissanganassooq kunnginngoruni qanoq pissusilersortarumaarnersoq. Aap. Ilanngutassiamik maanna takusaqassuugut Qaqortormiut kunngikkunnik soqutiginninnersut suleqaterput Sika Frederiksenip paasiniarpaa. Qaqortumiippugut, Campus Kujallermi ilinniartut allagartartaarfiata nalaani. Qaqortumi naapitannut kunngikkormiunik pingaartitsinersut apeqqutigaara. Kunngikkormiunut malinnaannginnama soqutigisaqaanga. Uani pingaaruteqartukuluupput aamma taakku kunngikkorsiortaqaanga uanga tikikkaangata. Pingaartittukulukuluusarpakka aamma aviisitigut saqqummeraangat, sutigut saqqummeraangat kajaasertaqaanga taakkununnga. Imatut malinnaaffigikulorneq ajorakku kunngi soqutigivallaanngilara, pingaartippallaanngilara. Ja, mikigallaramalu pingaartittarnikuuarput, tikikkaangat alutorikuluartarlugit. Ja. Taavalu ernera arsaqatiginikuullugu arsaattarfitoqqamikani. Mikigallaramalu nuannarisukuluuakka arlaannik susoqaraangat aamma malinnaartinnialaartarnikuuarput. Taava aamma dronning Margrethe takutaarnikuuara naasumik tunillugu. Taanna tanngassimaaqatigisaqaara. Kunngikkunnik malinnaasarpunga aamma nuannarisaqaakka. Meeraallungali soqutigineqaqimmata. Kunngikkormiut ataatsimut isigalugit uani isumaqarpallaanngillat. Kisianni soorunami kunngikkeqartoq aamma taanna kalaaleqaterpassuakka pillugit. Aamma soorunami malinnaasunut ilaasinnaavunga. Kunngikkormiunik pingaartitsinngitsunut apeqqutigaara sooq kunngi pingaartinnginneraat. KNR-i DR1 tamakkua isiginnaartaqarnikuupput, taava malinnaajunnaarnikuugama. Immaqa nunatsinniinnginnama taamaappajaaq. Imatukuluup malinnaaffiginikuunnginnakku kisianni eqqaamasarpara, ataata dronning kutaarnikuugaa ajunngisaalaartarpoq. Kunngikkormiunillu pingaartitsisut ima oqarput. Tassa uanga inunnguusarisimagatsigit kunngeqarluta. Tassa taanna immaqa pisimassavarput angajoqqaatsinninngaanniit ataqqineqartarnera uagut aamma pingaartittarparput. Silatserpunga kunngeqartoq nalinginnaasutut isigivara. Taavalu, ja, ataqqinartoq nalunngilakka. Paasineqqaaleramalu immaqa naalagiaraangatta kunngikkut ataqqinassusaanik tassanngaanniit malinnaatinneqarlutali. Soqutiginninnerput tassaniippoq. Qaqortormiunut qujanaq, maanna aamma Qaqortormiuginnaagaluarpugut ila. Ja, tassa qanoq maluginiarpisigit, soorlu una inuusunnerusut soqutiginninnginnerusut? Ila. Immaqa aamma uku utoqqasaannerusut apersorneranni uagut atuarfitsinni, meeqqat atuarfinni taamani uagut nalitsinni, pingaartinneqartorujussuullutik ilaap atuartitaanermut. Soorlu taamaakkunnaariartorsimasoq. Taavalu aamma oqaluffinni ila suli siulliullugu pingaartutut qinnuneqartarpoq. Naalagiarpallaarunnaarnera aamma immaqa nassataani tassunga kalluaasimanerpa. Inuusuttut kisianni malunnartorujussuarmik sianigivallaanngilaat, taavalu uagut nalerput ukua soorlu apersorneqartut, kunnginngortup nalipajaavinik ukiullit pingaartorsiutigisorujussuullugu ila kulturitsinni perorsagaanitsinni, atammat malunnarpoq aamma tassaniikkunnaariartornerat. Uani aamma inuusunnerusut kunngeqarnertik soqutigivaat, kisianni taakku oqarput soorlu arsaqatiginikuuara ernera, naasumik tuninikuuara. Taava una pingaaruteqarpoq tassa suli takkuttuarnissaa. Ersarinnissaa, taanna immaqa taanna apeqqutigigukku. Suu kunngikkut. Ja. Tassami taamatut suli naalagaaffeqatigiinnerup ingerlanerani politikkikkut aamma akuerisaammat taamatut suli kunngeqarneq ingerlaannassasoq taamaattumik, taannartaa uanga, qanoq oqassuunga, nangiarinngilara kunngitta tikeraartarnissaa aamma aasaaneranut qanoq oqassuunga nalunaarutaasarmat aasarmat tassa kunngikkunaasiit tikeralerput. Ila tamakkua tamarmik uagutsinnut naleqartarput. Taamaattumik aasaanerani takusassatsinnik nuannersunik takkuttoqaraangat aamma qiimmaallaatigisaratsigit kalaallit, kalaaliulluta. Taamaattumik neriuppunga ingerlaagillassasut soorunami. Aammalu allatut aalajangertoqannginnerani taamaattuaannarnissaa kissaatiginarpoq. Kunngikkormiut kalaallit nunatsinnukaraangata suunukut misigissutsit pigilertarigut? Malunnartorujussuuvoq soorlu eqqaallattaaripput tikittarnerata isimaa, ila ataqatigiit soqutigineqartut misigisimaneq taavalu aggerusulluni imminut takutittarnera. Uani aamma apersukkat ilaanni takunera ajoramik taamaammat soqutigivallaanngikkaa. Ila soorunami aamma ilisimasariaqarami, taamaammat pingaarpoq tikittarnissaa ilisimaneqassaguni, ilisarisimaneqassaguni taavalu aamma ataqqineqassaguni kunngitut tikittarnissaa pingaartorujussuuvoq. Aap, tassa akunneq affaa qaangiuppat kunngi nulialu Nuummut tulassapput. Tulaffissaaniippoq suleqaterput Maria Kuitse Christensen. Maria, inorasaalernerluni. Tassa massakkut inuppassuaqalereerpoq maani. Aamma nikorfaqateqarpunga, kunngikkunik pingaartitsisut. Taanna apersulaassavara. Qanoq ateqarpit? Susanne Isaksen. Tassa massakkut niuffiorputit. Ja. Kunngikkunnut qanoq pingaartitsitsigivit? Tassa 1952-imi kunngisiulerpunga. Tamanna meeraallu Qaqortumi. Taava kong Frederik den niende aamma dronning Ingrid. Kutaarpakka tamanna sanatoriami peqqissarama. Immaqa taava aamma sanatoriami pulaaramik. Assut assigiinnarpakka tamanna meeraalluta. Taava arnaalu peqatigalugu dronning Margrethe. Assut apersuarsiortarami kunngikkunni. Aap. Tassa kunnginngorlaajulluni tikilerpoq, qanoq ippa? Tassa inequnassaqqaarpoq. Neriuppunga arnamilu issasoq taamatut. Ja, pilluaqqukkulaaqaara. Aap. Aamma allamik qujanarujussuaq. Aappi. Ja, aamma allamik apersugassaqarpunga. Ja. Illit qanoq ateqarpit? Anne-Marie Bjerre. Maani suit? Ullaaraarlu maani immaqa siullerpaavoq. Ja. Tassa kunngikkunnut pingaartitsisuuvutit. Ja. Kunnginngorlaamik tikittuulerpusi. Qanoq ippa? Nuanneqaaq, nuannissaqaaq. Aamma siuliani Qaqortumiimmat kunngissaasut meeqqat taakku ilagigai naasumik ikkissinikoq neriuppunga Kujataani aamma apuukkumaartut. Ja, nuanneqaaq manna silaginnermik aamma. Ja. Ullup sinneranut malinnaaffigissamaarpigit aamma? Taamaariataarsinnaavoq. Ja. Qujanaq malinnaalluarina. Ja, qujan. Tassa manna innoreernikuuvoq. Ilanngutassiami takusaqalaassaagut Naalakkersuisut siulittaasuat kunngimmi tikeraartuarnissaminut piareersartoq pulaarnikuuarput, taanna takulaarallartigu. Vi har netop fejret jul. Dronning Margrethe ukiutoqqami pisarneq malillugu ima oqalugiarpoq. Forventningsfulde børn. Ilimaginngilluinnakkatsinnilu pisoqarpoq. Den 14. januar. Ulloq januaarip 14-ia 2024 ataatama asasama kingoraarneranit ukiut 52 qaangiuttut Danmarkip dronningiatut tunuassaanga. Kunngiuffik erninnut kunngissaq Frederimmut ingerlateqqissavara. Kunngi Frederik kunnginngormat Naalakkersuisut. Tassa soorunami naatsorsuutigikannernikuuarput ingerlaannavik nutaamik, qanoruna. Kunngitaartussanngornerput paasigatsiguli tikinnissaat pilertortumik pisinnaasasut naatsorsuutiginikuuarput. Taamaammat tupaallaatigivallaarnikuunngilara uanga kisiannili aamma pissanganartinnikuullugu paasigatsigu piffissami tassani tikittussaasoq. Kunngi Frederik arlaleriarluni nunatsinniinnikuuvoq, unali tikeraarnera tikittarneranit allanit qanoq allaanerutigissanersoq Naalakkersuisut siulittaasuanut apeqqutigaara. Kunnginngorsimalluni tikissagami, kisiannili inuttaa allanngornikuugunanngilaq aamma naapittarnerani kunngingooreernerata kingorna taanna malunnareerpoq, taanna kinaassutsini kinaassuserivaa, allaassutigisassaa immaqa persuarsiornartortuusussaq tassaavoq kunngissaanani kunnginngorsimalluni tikissappat. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede kunnginngorlaamik tikeraartooqartussaalluni allat assigalugit qilanaarpoq. Tassa qilanaaraara, pissangagaara aamma. Anaanaa naalakkersuisuni siulittaasunngorsimatsiarlunga tikeraarnikuuvoq. Nunatsinni ukiut pingasungajaat matuma siorna. Massakkut ernera kunnginngorsimalluni tikeraarngaalerpoq. Taanna pissanganartuuvoq, qilanaaraaralu aamma innuttaasut naapinnissaat aammalu kunngip dronningillu innuttaasunik naapitsinissaat taanna pissanganarluni qilanaarnarnerpaajugunarpoq. Kunngip nunatsinnut asanninnerat arlaatigut maluginiartarpiuk? Tassa malunnartarpoq aamma naapikkaanni pissutsit qanoq ingerlanerat, silap pissusaanik tunngasut, avatangiiserput qanoq innersoq, ineriartorneq sumiinnersoq taanna soqutiginninneq annertoorujussuaq taanna malunnartarpoq. Nunatsinnut malinnaaqqissaarusunneq aammalu pissutsit qanoq ingerlanerinut, qanoruna, sumiissersiorusaartuarneq, aammalu aamma pinngortitami aamma soqutiginnittuunini, pinngortitamiittuunini, taanna soqutigisaqarfigeriaramiuk aamma silap pissusaanik tunngasunik pissutsinik aamma paasisaqarusuttarnerat taanna malunnartorujussuuvoq. Aamma malunnarluni ikinnguteqartoq assigiinngitsunik, nunatsinniittarnerminngaanniit, ikinngutigilersimasaminik. Kingullertullu aperaara Dronning Mary avalaatissaneraa. Takussavarput piffissap taakaniinnittalu taanna takutikkumaarpaa. Ja, Naalakkersuisut siulittaasuannut qujanaq. Ilanngutassiamik tassa aamma allamik takusaqassaagut suleqaterput Arnaq Nielsen Morten Heilmannilu tassa angalaqataaqammerput, ilanngutassiarlu taanna takusaqarfigilaariartigu. 49-tut kunngi ilisarisimalluagartik tikimmat nuannaarnerat apeqqusigassaanngilaq, kunngittaaq nuannaarpoq. Jamen, det er en fantastisk oplevelse at være tilbage i Ukiut 20 qaangiuttullu Qaanaamut uteqqilluni nuannerluinnarpoq. Inussiluaqaarlu. Der er mange ansigter, jeg kan kende, og så er der selvfølgelig en masse, som jo Kiinat ilisarnartorpassuupput. Aammali siullermik tullianilu maaneereernerma kingorna inunngorsimasut arlaqarput. Inuit takoqqillugit nuanneqaaq. Uteqqillunilu killitsinnaqaaq. Aamma tikeraagai alianaarput. Qamuuna attortinnalarpoq soorunami aamma. Taamatut kunngimik tikinneqarluni. Kunngissaasimaagaluartoq kunnginngorluni tikittoq nuann. Nuannaarpunga kunngerput tikimmat. Taavalu uku qanormaa erinarsortartut appimmata killitsinnanngitsuunngilaq. Taakkua ilai huli peqqissut, ilailu ajoraluartumik toqoqqoqimagunnikuupput. Liisa Ulloriamut ulloq aamma immikkuullarippoq. Tunisi. Naak. Qanoq ippa tunniussilluni? Naammapput. Kunngilu nulianilu timersortarfimmi kaffisortitsisoqarnerani aliikkutassaqarluarput. Tikeraaq 2000-imi qaammatsialuit tamaaniinnikuugami qaffakaatitsinngitsuunngilaq. Det er jo mindernes holdeplads for mig her, og det er skønt, at der ligesom er et sted. Manna uanni eqqaamasaqarfissuuvoq. Tamaangalu angerlartutut misigisimagama nuanneqaaq. Kunngi kisimi eqqaamasanik qaffakaatitsinngilaq. Nunaqqatigiillatsiarsimasai tamaaniinnerani pisunik aamma eqqaamasaqarluarput. Aamma nuannisaqatigisarnikuugatsigu qanga maaniimmat. Qanoq soorlu? Qittalluta. Qitsikkiartarami aamma maaniikkami. Inuinnartut taava isigilernikuugatsigu tassami. Kunngissaagaluarluni maaniikkami kisianni inuinnartut najorparput maani inooqatigalugu. Kunngissaasimasorli maanna tassa kunnginngorsimalerpoq. Januaarimimi kunngitut suaarutigineqarami. Kunngitullu nunatsinnut tikeraaqqaarnini ima oqaasertalerpaa. Jeg føler jo, at jeg er tilbage til Grønland og møder venner og veninder fra Grønland i Grønland. Kalaallit Nunaannut tikeqqippunga. Kalaallillu ikinngutima Kalaallit Nunaanni naapeqqissinnaaneri nuannaarutigalugulu toqqissisimanaqaara. Takusakka tamaasa tulluusimaarutigaakka. Attormiut kunngikkormiunik tikittoqassagamik pikisimaqisut 49-niarlutik ippassaq ullaakkut takkussuutillattaalereerput. Kunngip nuliatalu tikinnera takutinnagu ukiut 50-it matuma siornamut uteqqilaassaagut. Taamanimi Attu kunngikkormiunit kingullermeerluni tutsineqarmat peqataasut ilagaat Jens Filemonsen. Taanna tassa taamani silangissuaq taajorteriusaatigut majuarnissaanut kusanartumik majuarfilerlugu atersualinni aappaluttumik majuarput. Ii, ataqqinnigaarluta tikilluaqquarput. Dronning Margrethep tikeraarneraniit ukiut 50-it qaangiuttullu kingoraartaa kunngi Frederik nulianilu Dronning Mary tikiinnaqaat. Uannut pingaartupilorujussuuvoq, nunarput isorartooq, nunaqarfiillu, illoqarfiillu amerlasuut puigornagu aamma maanga tikissinnaanera assorsuaq immikkut eqqarsaatiginerluni nuannerpoq. Er I klar? Kunngi nulianilu attumiinnerminni eqqaassutissamik uleersillutillu nunaqarfimmi angalaarsinnarlutik oqaluffimmut Dronning Margrethep ukiut 50-it matuma siorna atoqqaartinneqarnerani peqataaffigisaanut takuniaapput. Nunatsinni biskoppi attumi peroriartorsimasoq tikilluaqqusisuuvoq. Uannut aamma oqaluffik manna immikkut pingaaruteqarpoq. Tamaani kuisillungalu qeqarnikuuvunga. Taamaammat kunngimik nulianillu oqaluffimmut tikilluaqqusineq biskoppimut immikkuullarippoq. Isumalerujussuuvoq. Soorlu misigisimavunga aggerfippiara takorusummassuk. Soorlu aamma ataqqinaatitut luunniit isigivara. Qamutit uku annisissavagut. Taavalu ukua assuutigisartakkagut qimusseraangatta, takorusukkuni maani nivinngaassulaassavagut. Aappariit Paarma aamma Ulloriaq Kreutzmann qimmitillu pulaartoqassagamik Sisimiuni qimmaqarfimmi inissitassat kingulliit inissitserpaat. Emiliamik ateqarpoq. Tassa soorunami manna tassami piareersalaarnikuuarput. Erniinnannguaq kunngi tamaanngassaaq. Taava qimmit ilisaritsiniarpakka qimmillu nerisassai takulaarniarpai. Takuniaasussallu takkutiinnaqaat. Qimmit ilassitinnagit qimmit nerisassaat aappariit tunisassiaat pillugit saqqummiussiffigineqarput. Qimmit nerisassaat puisip neqaanik, savap neqaanik, saarulliit qalerallillu perlukuinik suliaasut aappariit tunisassiaralugit aallartinnikuuaat. Ilaatigut inuussutissarsiornermi aningaasaateqarfiup siulersuisuinit aallartisaasunut ukioq manna akissarsiarititaat pissarsiaralugu. Du har noget pemmikan, eller hvad? Ja, det er faktisk, jeg ved ikke, du kender jo pemmikan fra patruljen. Ja. Kunngi Frederik qimussertareerami qimmit nerisassaat pillugit apeqquteqallattaavoq. Den der løve der fra... Du er helt dizzy. Qimmillu nerisinneqartussanngornertik paasillugu uninngaveerukkaluartut inuttaata inissittarpai. Kunngimullu taama pisoqarnera nutaajorpasinngilaq. Innaarsuit oppe i Upernavik. Qimmillu qimuttut prins Vincentip aamma ersiginngivippai. Qimussersinnaanngikkaannilu nunakkulli angalaarusulluni allanik pitsaaneqarunanngilaq. ATV-nimmi ingerlaarnissamut periarfissaqarluarpoq. Sisimiut Kangerlussuullu akornanni ATV-nut aqqusineq suliarineqaleruttortoq kunngip erneratalu takuniagaannut tulliupput. Aqqutissartillu pillugu paasisaqarneroreeramik aallaannaqaat. Taava kangianinngaanniit tassa aqqutissaana ammarpaa. Aqqusineq pillugu pilersaarutip kunngimut erneranullu takutinneqarnera kommunimiit tulluusimaarutigaat. Kunngikkunnut takutinneranut pingaaruteqarsuutigivaa tassa inuilaarsuarmi periarfissaq annertoorujussuit Sisimiut Kangerlussuullu akornanniikkami. Kunngikkormiut inuilaarsuarmiit nuinnaqaat, UTV-nillu angalaarnertik nuannisarfiusimanersoq kiinaat qiviaannarlugit aperisariaqarpasinngillat. Det er også det, vi tror på fremtiden, og det er lidt mere sikkert i sådan en end i sådan en. Ja. TV. Ja. Suleqatitsinnut Arnaq Nielsenimut Morten Heilmannimullu qujavugut. Arnaq Nielsen, maani peqataalerputit. Tassa Pituffimmiit Sisimiut tungaanut ingerlaaqataavusi. Qanoq innikuua? Pikkunaqaaq, sumiiffippassuit piffissap sivikitsuinnaap iluani tikippagut, taavalu soorlu aallartikkatta ulloq siulleq Pituffik, Qaanaaq, Aasiaat ullormit ataatsimi. Taannalu siulleq pikkunavissorpoq, aamma tassami Qaanaamiikkatta taanna malunnartorujuuvoq misigissuseqarfiusorujussuusoq, soorunalimi allanik nuannattoqarpoq, kisianni immikkut una attuumassuteqarnera Qaanaami ersarittorujussuuvoq Qaanaamiikkatta. Taanna oqaluttuarisinnaaviuk? Tassa tikippugut ila Qaanaami mittarfik ungasiarami illoqarfiup tungaanut inoqarpoq, mittarfimmi takkussuussimapput inuppassuit tassami eqqarsaatigissagaanni illoqarfik. Taava illoqarfik taanna aas inuppassuit. Kaffisortitsinermi haali ulikkaavillugu, wow, tassami. Taavalu kunngi, kunngissamik taangajappara. Kunngi naapitaminut soorlu qangami, det er længe siden, soorlu arlalinnut taamatut oqarpallattut tusaavara. So. Taanna tassa tikimmata ilanngutassiami takuarput kunngi attortisimasoq. Allammi? Attortisimarrapput, uanga siulliullunga qujanartumik mittarfimmi niuffiortunukarama. Nuinnartoq soorlu naa attortippunga, killitsippunga, taamatut inuit oqalupput. Aamma naatsorsuutigimisaraluarakku, nå, kunngi pissanganaq, ila takulerunigi qanormita issua. Una immaqa 2004-mi taamanikkut klippeq puiunaattoq taanna. Ja. Ima qullilisoq. Pissanganarnikuunermut taannartaa. Ja. Aamma killitsippasippoq kisianni soorlu qiassani iingaa. Taamatut eqqarsarpunga isigigakku. Taamaammi illoqarfimmut pigassi. Qanoq ippa? Tassa illoqarfimmut pigatta uagut imaattarami ila. Kunngikkormiut siullioriarlutik atorfilittat, taava uagut tusagassiortut illoqarfiup iluani. Illoqarfinni tikikkaangatta siulliullutik niuteriarlutik kisianni ingerlaarnerni soorlu ila aamma killeqartarami soorlu Qaanaami biilit killeqarput. Taava kinguleruppugut uagut tassani. Apuukkatta receptionerput. Taava receptionernerani uanga inussiyorujuinnarpunga isernagu kisianni haalimut pigatta assorujorujorujussuaq tupappunga inoqangaarmat. Taavalu tamarmik ilassinnikkusullutik, nuannaarsuataarlutik. Aamma tamatuma nalaani Pituffimmi Qaanaamilu tusagassiortut pingasuinnaagatta uanga assiliisoq peqatigalugu. Sermitsiamiillu uangalu assiliisoralu. Taava eqqissisimasorujuugatta tamatuma nalaani Aasianninngaanniit qassit qulit sinneqaleratta. Taamaammat immaqa soorlu intensiivineq qanoq taasarpaat. Pikkunarnerusutut ippoq ikittuarannguulluta soorlu taakkuinnannguulluta, taavanikkatta. Kunngi aamma apersorpat, ajornarpa? Kunngip apersorniarnera allatulli ajornanngitsiginngilaq. Uani ilanngutassiami takuarput. Immaqa allaanngikkaluarpoq nalaattornerinnarmik pisoq. Kisianni taamaanngilaq. Piareersarnikuuvoq apeqqutit marluk pingasuinnannguugaluartut. Pilluta iluatsitarput. Taamaammat qujaqaagut aamma pingasuinnaagatta taavaniikkatta periarfissaqarluta. Angalaneq taamatut misigissutsikkut nuannerpa? Tassami kunngikkut nuannisarpasippat? Kunngikkut nuannisarpaseqaat assut, aamma nuannarineqaqigami, sumut pigaanni inuppassuit. Uagut eqqarsaatigissagutta ulapeqaagut. Iluamik paaserpiarnagulu sumiiffipput ingerlaqqittarpugut. Pikkunaqaaq, misigisat allarujorujorujussuusartoruna sulineq taamatut, soorlu kunngikkunni angalanerni, imaluunniit VIP-ni angalanerni. Taavami uku tikitasi piareersarluarsimappat? Piareersarluarsimarpasittartorujussuupput. Aamma malunnarpoq soorlu uagut sulinerput oqitsikkaat. Inuit piuminaqigamik, apersuerusukkaanni pipallattarput. Innuttaasutut pigunik imaluunniit atorfeqartuugunik, pipallattarput. Takusinnaarpasippat ila tuaviinnut pivugut, tamatta piuminartariaqarpugut, taava atortorsuagut tigummigutsigit immaqa biiliunnissaqanngikkutta arlaat biiliutipallassuatigut. Taamaammat qujanarsuarput taakku aamma sulinitsinnik oqilisaassisut. Kaj Kleist, ima angalanermi, kunngikkut taama angalanerani tusagassiortut qanoq pingaaruteqartigisarpat? Pingaarutilerujussuupput una pissutigalugu inuiaqatigiinnut ingerlatsitseqqinneq. Qanoq ittuunersut, qanorlu ullup ingerlasimaneranik aammattaarlu ajunngitsumik ingerlatsimasoqarsimaneranik, tassa tusagassiortut tassaammata uppernarsaasussat. Taamaakkami pingaarutilerujussuusarput inuiaqatigiit ingerlaasissaat pitsaanerusumik ingerlanneqassappat eqqortumik aammattaarlu pisariitsumik paasititsisinnaanissaat tusagassiortuninngaanniit. Ilaannikkut inuinnaat apersorneqartillugit paasinartarami oqalorujuinnarsinnaasartut ilaannikkut immaqa tunngaveqarpiarnatik, tunuliaqutaqarpiaratillu, oqaatsiminnik. Kisianni tassa tusagassiortut una iluaqutigigamikku misissueqqissaaqqaarlutik aatsaat tamakkua apeqqutit assigiinngitsut apeqqutigalugit ingerlasarmata. Tassa misissueqqissaarnerit tamakkua inuiaqatigiit ingerlaassaannut aamma pingaarutilerujussuugamik, eqqortumik ingerlanneqassappat tusagassiortut pinngitsoorneqarsinnaanngillat. Kaj Kleist, tassa kunngikkut angalanerani tusagassiortut taamatut peqataasarput. Inissaqartinnissaa qanoq pingaartinneqartigisarpa? Tassa uagut angalaqatigigaangatsigit sapinngisamik kunngikkut sulisui peqatigalugit qanoq periusissat assigiinngitsut, aammalu periarfissat sukkullu apersorneqarsinnaaneri tamarmik, tamakku soorlu Qallunaat Nunaanninngaanniit tusagassiortut takkukkaangata aamma isumaqatigiissusiorneqartarput qanoq iligaanni apersuineq pisinnaanersoq. Taamaakkami ilaannikkut quianartoqarsinnaasarpoq. Eqqaamagiga ataasiarluta imaattumik Nuussuarmi kunngikkut taavaniittut. Taava aamma taamanikkut niviarsiarannguaq isilluni umiarsualivimmi aamma persuarsiutigineqartoq kunngikkullu tikittut. Assut tusagassiortoq ataaseq sunaaffa malinnaasimasoq niviarsiaqqamik ajunngitsoq qujanartumik ajunngitsumik inerneqartoq taanna. Taava tappikunnga pimmat uagut katersuutereerluta tusagassiortut amerlangaatsiarami. qallunaajunerusut. Taava aperigamikku kunngikkut imaat atorfilittaat taava annersaat kinaana maannakkut pulaaraat qiviariarlugu tassa ilaannikkut oqartaramik makkua allanut oqaatigeqqusaanngitsut ilissi nammineq pigiinnassavarsi. Taama akigamiuk, det ved jeg sgu ikke. Naa, ilumut uanga qitutsilerlunga. Tassa massa illup iluani isersimasut Inatsisartut siulittaasuat. Erika, ima angalanermi inuiaqatigiit paasineqarnissaat oqaluttuarisaanerlu eqqarsaatigissagutsigit, qanoq pingaaruteqartigippat? Pingaartorujussuuvoq, soorlu Kai aamma eqqartoraat tusagassiortut pingaassaat, kisianni aamma soorlu dokumentitut taamatut inissinnissaa oqaluttuarisaanitsinni pingaartorujussuuvoq. Soorlu TV-kkut naqitanilu aamma saqqummernissaa pingaartorujussuuvoq. Inuiaqatigiinni oqaluttuarisaanitsinni pingaaruteqarpoq. Arnaq, puiunaatinik aamma misigisaqarnartarpoq angalanermi. Uani aamma peqarsimassooq. Oqarfigilaarlakka tusagassiortut pingaartikkaat. Yes, ilumut. Pingaartuaannarpugut. Tassa, ja, pisoqartuaannarpoq, nuannersorpassuarnik kisianni aamma ajutuullattaartoqarsinnaasarpoq. Uanga misillilaarpunga. Imaakkamiuna maanngaanniit pituffiliarpugut timmisartumik, Qaanaamut aamma timmisartumik, Aasiannullu aamma timmisartumik. Taava Aasianninngaanniit sakkutuumiarsuanik pivugut. Qeqertarsualiarlutalu Attumi niuvugut. Aamma oqarfigilaassavakkit, ikiartorpunngooq tassa. Tassa aajuku aamma takusinnaasarama malillugu minutsit arfineq-pingasuinnanngorput kunngikkut tulannissaat Nuutoqqamut. Aajuku ikiartorput. Tassa oqaatiginnassavarput massakkuminngaanniit Nuup saavaniitunut pivugut isigisinnaavarput aajuna. Maria, illit takananiipputit, oqaluttuarsinnaavit arlaannik? Ja, tassa inuppassuuvugut massakkut, aamma takusinnaavagut aatsaannguaq Marykkut ikaariartulersut. Kalaallisoorput, uia kunngi, annoraalisarput aamma. Massakkut manna inuppassuuvugut, utaqqiinnalerpugut. Ikaarummut ikiartortut aatsaannguaq takuagut. Aamma apersugassaqarpunga. Illit qanoq ateqarpit? Angutinnguaq Leibhardt. Ja. Illit aamma angarputit. Kunngikkunnut qanoq pingaartitsigivit? Imatut qanimut takunikuunnginnakkit takorusullugit peqataajartorpunga. Aap. Kunngi peqaavani ujaarlaraluarama nassaannginnama. Kisianni illit arlaatigut oqaluttuassaqalaarputit. Aappi. Tassa Dronning Mary inuueqatigigakku februar tallimaani. Taanna pinerullugu aamma maannarpoq peqataajartorpunga. Ja. Nuanneq. Aap. Tassa kunngikkut ikaalermata maani tattoqisaalaarpugut. Qujanaq apersorsinnaagakku. Uangalu qujanaq. Immaqa uku takutissinnaagakkit. Massakkut isaakkiartulerpoq, piareersimaffiginnarput. Nej, nej. Mor, hun er jo kongetro, så hun er nødt til at være her. Ja, ja. Jeg kan også sige dig, jeg havde en mormor. Hun var så kongetro, og hun klippede billederne ud af bladene, og så hængte hun dem op i rammer på væggen. Så jeg blev i slægt med at være kongetro. Ja. Det er rigtigt. Det var jo derfor, han var helt svær til. Jo, ja, ja, så er de i land. Nu er de i land. Kongen kommer op nu. Tassa takusinnaavarput aana inuit akornanut ingerlaalerput, kalaallisoorput. Maria. Tassa massakkut kunngikkut inuit maangakaasut kutaartarpai assammillugit. Meeqqatik peqatigalugit. Inuit nuannateqaat. Skal de have nok stempel? Kusanat. Sanioqqutilerput maannakkut. Qanoq ippa? Aa, nuanneq attorusunneq. Lars, tassa aajuku inuit takusinnaavarput. Amerlassusaa qanoq igivigit? Siornatigut amerlanerusaraluartutut uanga isumaqarfigaakka assut ikinaarpakka, oqaatigilluinnarlugu taamatut. Aamma uku inuusuttortaqarpasinnginnerugamik utoqqaanerusut utoqqasaannerusullu takkussimasut takusinnaavara. Aamma oqartariaqarpugut ulluinnaagami imaassinnaavoq sulerrattut inuusuttortaat. Arnaq angalanissinni inoqarluartarpa? Suu, assut, assorsuaq inoqartarpoq tikilluaqqusiartortuni. Aamma kateriffiusuni soorlu kaffisortitsiffiusuni, kaffisortitsillattaargamik. Pituffimmi aamma aallarniutigissagutsigu Pituffik. Inoqaaluttorujussuuvoq kalaallisortorlu ataaseq alutornaqaaq, ukua Amerikkarmiut arlalissuugamimmi taakku akornanni. Taava Qaanaami pigata tassa taanna soorunalimi mittarfimmi amerlappoq kisianni paasinarluni killeqarnera kisianni illoqarfimmi amerlasoorparpassuullutik. Aasianni aamma ingasappoq. Inupparparparparpassuupput takkuttut. Sivikitsukullammik aamma taavaniikkami immaqa taanna tupinnarpallaanngilaq. Tassa kingumut isigissagutta immaqa assitoqqanik isigissagutta ineqarnerujussuusaraluarpoq ilaa Erika. Ineqartorujussuusarpoq sumi tamaani aamma Nuummi ineqartorujussuusarpoq imaat. Assuffallit takkussuuttarput. Maannakkut inikilaarpoq. Massakkut tassa Naalakkersuisut siulittaasuat aana Kunngi, taava borgmesteri, ilaquttani aana Kunngip ilagivai. Soorunami assamminneqartaqattaarpoq. Taanna nalinginnaavoq, ilaa. Suu, aamma inuit assammikkusuttaqigami malunnarpoq angalanitsinni. Aamma ilaatigoriarluni takullattaavara siornatigut takusarnikuunnginnakku soorlu atsiortikka una Kajip atuagaasa assinga atsiortinneqallattaasoq takuara. Okay. Takuara Nasartaani Kunngip atsertikkaa. Nå. Mary, kalaallisoortoq, kusanaq. Assut. Inuit silagingaaramillu, Nuuk. Mary allaannginnami kalaalerpaluk isikkiataariarami nujai. Tulluareq kalaallisuuvoq. Saqqarmiunut atisimavaa. Sapanga. Tassa ullup ingerlanera pissagutsigit unnugu aamma nerersuarneq ingerlanneqartussaavoq. Ualimut aamma mittarfittaaq orninneqartussaavoq. Tassa massakkut ima ingerlaaqatigiit paasisaralu naapertorlugu kommunimut tassa massakkut ingerlaaqatigiinni aallartilerpoq. Uani aamma takusinnaavagut soorlu isumannaallisaasut politiit allallu livvagtit. Aamma taakku pingaarutilerujussuusut malunnartarpoq. Angalaqateqarpugut taavunnaratta Pituffimmut aamma politiinit maanngaanniit. Soorunalimi taava sumiiffimminni ilaneqartarlutik. Ja. Malunnartorujussuuvoq aamma Qeqertarsuarmiikkatta politidirektøri, politidirektørinngornikuuvoq Bjørn Bay, oqaloqatigilaarpara qanoq suliassaq angitiginersoq. Soorunalimi isumannaallisaanik pillugu imatut oqaaseqarsinnaarujussuanngilaq immikkualuttunik. Kisianni pingaartorujussuupput paarsisui kisianni aamma isumannaallisaasut ukulu Nasati politiit Qaqortoq atortarpaat tamani takkuffitsinni. Persuarsiorpalaartumik taanna tassa. Ja. Persuarsiorpalaartumik pisoqaanga Qaqortoq atorneqartarput. Kisianni aamma paasiniarakku sooruna taanna Qaqortoq Nasat atussagassi. Una aamma nassuiaatigineqarpoq. Inuppassuit akornanniilluni ersarissuummat. Aamma taanna Qaqortoq atorneqartartoq. Soorlu aamma ersarippoq uani takusinnaavarput. Ja, ja. Inuit akornanni politiit sumiinnerat. Kisianni aamma meeqqanut politiit assut nuannisartitserpasittaqaat utaqqiisaa arsarujoorlutik. Soorlu taamatut nuannisarpasittaqaat. Tassa ingerlaaqatigiissapput imak taava aana. Una immaqa asseq qaqugumut eqqaamasassavarput ilaa. Nuuk silagissuaq. Kunngi tikippoq. Kunnginngoqqaarnermini ilaa. Ilami aamma 50 sinnerlugit ukioqarluni aataa kunnginngorpoq. Sukkuarniarsimassanerpat iluamik paaseqqissaanngilara. Imaassinnaasoq aamma biilinik piareersimatitsisut. Tassa pisunnavianngillat puunik. Nuuk torrallangaarami silaata tikinnerani silaqqilluni seqinnerissua aasarsiorlutik kiina nuannaalersimallutik. Qujanartumik aamma nunarput ila isorartutigisoq ukua angalanermini silarlussiuissunngillat ngilagut. Taamaallaat sialualaarninnguit eqqaassanngikkaanni kisianni anorersuanngilaq sunngilaq. Taamaallaat angalanermut ippassaq misillerfigineqarpoq. Tusagassiortut taamaatiinnarami angalanissarput ukulu avataaneersugut inuttaqaratik maani imaappoq DR-ikkut TV-kkut allallu. Uagut maani KNR-imut suleqateqarpugut taamaammat eqqissisimanerusinnaalluta. Ippassaq soorunalimi puullaaqisorujussuupput Sisimiuniilluta pujornera peqqutigalugu. Tassa taamaatiinnarami timmisartoq. Nå, Sisimiuni. Pujorami. Tassa pujornera peqqutigalugu uniinnarami, taamaatiinnarami taavalu imaat, soorlu uaguinnaat eqqugaarpalunnata taamatut silaannakkut angalasut. Taava tusagassiortaat qulimissaaniippugut. Ilai soorunalimi ilisimasaat killeqartut taavalu taamaatitsiinnarnermik misigisaqartanngitsut. Malunnartorujussuuvoq tassa imatut eqqarsaatigineqaleraluarpoq helikopterimik atorsinnaavugut, mittarfimmut allamut biilersinnaavugut, qanoq iliussuugut. Taava tassa imaalipput tusagassiortut avataaneersut. Maani aamma takuakka ilisarnarput taakku angalaqatigut. Taamaatiinnarmat timmisartoq. Sisimiuninngaanniit 3 tonnit malippaat taakamik. Taava 3 tonnimut ikillutik tikiarnerusimassapput, ullaaq tikissimassapput taava. Taava angumersiniarsaralutik Kangerlussuatsiamiittut uku kunngikkut. Tassa paasisara malillugu kunngikkut qummukareerput kommunip tungaanut ingerlapput. Suleqaterput Maria Kuitse Christensen takananiipputit suli. Maria, susoqarpa massakkut? Mariap naluara tusaasinnaaneraanga. Mikisuuteqariarama barnevogn isigivakka. Mikisullu immaqa paniit akornanniippoq. Maria takananiippoq. Maria. Ja, ininilluarpoq, taama oqaatigineqarsinnaavoq. Tassa aamma assiliivinnik ileeraaniarneq aamma inatsiseqartorujussuuvoq. Taamaammat assiliiviit ilisinnaasagut tassa taakkunaniippoq, tassa inatsiseqartaqimmat. Aajukuli, tassa aajuku suli ingerlapput. Ja. Takua ineqartorujussuuvoq. Ineqartorujussuuvoq, ja. Aamma turistiilluni alutornassaqaaq. Kunngi dronningi isigalugu. Assitoqqanik isigivakka 1921 tikeqqaarmat kunngikkut ugguuna aamma ingerlasut, illut ukua aamma taakkuullutik. Kusanartorujussuarmik atikkersorsimallutik inuit pingaartorsiorpasittorujussuit. Taava maannakkut kunnginngorluni Frederik aamma tassuuna ingerlaqqilluni. Asseq. Suleqaterput Maria takananiippoq. Suli kisianni tassa kunngikkut ingerlarujoorput. Turisteqarpaseqaarmat. Assut turisteqarpaseqaaq. Nuannersimassaqaaq aamma takananiilluni ullumikkut sila nillinnginnami. Aappi. Seqinnerlunilu. Ita. Qanoq umiarsuaqarami? Tikeraanni. Naa. Immaqa ukua maaneereersut kunngikkorsiorniassagamik asuki. Maria, suleqaterput Maria takanani piareeqqavoq. Maria, susoqarpa? Ja, tassa kunngikkut tikereerput, sanioqqutereerput aamma. Aamma illit takuatit, qanoq ippa? Nuanneqaaq, kunngertarput tikilluaqqunaqaaq maani nunatsinni. Killitsinnarpoq aamma. Kutaarpigit? Kutaanngitsoorpakka ineqarnermut, malikkaluarakkit kisianni inissaqannginnama. Kutaarusukkaluarpakka. Ullormut qanoq qilanaarnikuutigivit? Qilanaarulornikuuvunga, pissangallungalu aamma tikinnissaanut aamma sila neriullunga ajunngissasoq. Qujanartumik ullumikkut seqinnerpoq. Tassami nunat aamma tikilluaqqulluarpai, taama misinnarpoq. Malinnaaffigerujussuumaarpigit, imaluunniit ullup sinaa qanoq atussaviuk? Tassa suligama, taava sulininni massakkut ammukapallulaarpunga, kommunip allaffiata eqqaani takusassavakka, taava immaqa tassa ullumikkut tassa. Suliffitsinni aamma ullumikkut pisassaqaalukkatta. Qujanaq apersulaarsinnaagakkit. Illillu. Tassa uagut aamma maanngaanniit inuit Kolonihavniminngaanniit ingerlakaapput kunngikkut malillugit. Aap, Maria Kuitse Christensenimut qujavugut maangalu studiatsinnut uteqqilluta. Maani issiaqatikka aperilaassavakka, suna takuvarput? Nalliuttorsiorpasillutik Inuvik, tikilluaqqusisi, nuannaarpasi aamma tikilluaqqusaa, silaqqilluni pingaartersiorpasillutik. Kisianni aamma oqitsunnguamik, malunnartumik oqitsunnguamik, nuannersumik, tikilluaqqusaarpasipput, tikilluarpasipput. Kai, illit taamatut tikitsinik arlalinnik tikilluaqqusisarnikuuvutit, peqataasarnikuuvutit, una allanit allaanerua? Tassami soorlu oqaatigereerneratut, oqinnerusutut pissuseqarpasippoq. Dronningi taamatut tikeraartillugu suut tamarmik qanoq allorissaaqqissaarluta ingerlasarpugut, suut sukkut ingerlassappat, uani kisianni inuit akulerussuutinngersaapput kunngimut. Kunngimik sungiusimannguatsiangaaramik taamaalillutik qanoq oqassuugut, eqqissimanerusumik aammalu immaqa ittoornannginnerusumik tikeraarneq ingerlanneqarpoq. Arnaq angalaqataalluni qanoq misinnarpa? Tassa oqaatigivaa ittoornannginnerusutullu ippoq. Dronning aamma illit angalaqatigereernikuuat. Dronningi kunngilu qanoq nikingatigippat? Tassa malunnartorujussuuvoq nikingassuteqartoq. Uani immaqa aamma ukiuanni eqqarsaatigineqarsinnaavoq, soorlu uani ila uku kunngikkut tikikkamik pisupput, pittoripput, kisianni aamma dronningi soorunalimi utoqqaagami allatullu ataqqinassuseqartutut isigineqarpasittarluni soorlu inunnik uani qanillivillugu ila ornittarpaat. Dronningimut taamaattoqarsimanissaa uanga takorloorsinnaanngilara. Aamma angalaqatigalugu kunngi, soorlu timmisartoqatigivarput eqqissiivilluni 2 timer sinnerlugu soorlu imatut ippinnartoqanngilaq. Aamma malunnarami inuit eqqissiallarrattut tikippoq, Qaanaameereerpugut, tukkallarpugut. Imaattarami aamma soorlu uagut atorfilittat allallumi tikinnissaanut ullut siulliit taakku pikanerujussuarmik meerrattartuut tamatta, taava tukkiartulertarpugut, malunnartorsuarmik ukua kunngikkut qanoq ittarsimanerput, kisianni atorfilittat pilersaarusiortui tusagassiortut aamma soorlu balance naniartuaarpasittarparput. Tassa arnap oqaatigivaa tunuani sulisut atorfilittat angalallusi ilanngutassiamik suliaqarnikuuvutit. Taanna suliaqarnikuuvusi Moortallut. Ilanngutassiaq taanna takulaariartigu. Nuup mittarfiani inuit 12 tikeraartussat Pituffimmut naapigiarniarlugit aallassallutik tallimanngormat utaqqipput. Nalunaaquttallu akunneri pingasut kinguaattooreerlutik avannamut aallaannaqaat. Nuann. Iluatsittoq nuanneq ila imaattoq. Pisassanik ulikkaarami aqaguminngaanniit. Taamaattumik iluaq aallartugut naak utaqqigaluarluta. Pituffimmut aallarnissaq kisimi allannguuteqaqattaanngilaq. Kunngi Frederiummi nuliatalu dronning Maryp tikeraarnissaanut pilersaarutit nikerarsimapput. Soorlu aallariartuliivilluta tusarparput programmimi nikittoqartoq, Kujataani ila, assigiinngitsorpassuarnik pisoqartarpoq, sila peqqutaasinnaavoq, sikorsuit, immaqaluunniit angalasussat tikinngitsoortut, tiimimiit tiimimut nikeqattaaginnaavippoq. Taamaattumik nalimmassaannaavittarpugut immaqa programmi allanngorteqattaalaaginnaavillugu. Pilersaarutillumi nikerarnerat kunngikkormiunillu tikeraartoqarnissaq Namminersorlutik Oqartussani atorfilittanit piffissaq kingulleq ulapputigineqarsimaqaaq. Suliat allat illikartilaartariaqarlugit taavalu una pisussaq sammingaatsiarparput ullut kingulliit. Takorloorsinnaavara naammassigutta soorlu sunarujussuaq immaqa peertoq. Qilanaarnarpoq aatsaat aallartippugut kisianni aamma naammassinissaa erininartorujussuuvoq. Namminersorlutik Oqartussani pisussani aaqqissuisuuneq Jakob Roman Hardt piffissaq aamma kingulleq ulapilaavissimavoq. Det er jo en kombination jo, fordi at, Arlarilluta suliaraarput. Suliammi ilaa naalagaaffiup sinniisoqarfianiippoq. Tassanilu pappilersungaatsiartarpugut. Uanga taava nunatsinniittut attaveqarfiginerusarpakka isumaqatigiissusiortarlungalu. Aammali angalaniarneq unnuinerillu ataqatigiissartarpakka. Taamaammat ataqatigiissarniagassarpassuusarput. Ukiut 20 pisussanik taamaattunik suliaqarpoq. Kunngillu Frederiup kunnginngornermi kingorna tikeraaqqaartussanngornera immikkuullarinnerarpaa. Det er jo det, der er specielt, fordi at det er som regent eller kongepar. Kunngittummi dronningitullu tikeqqaartussaapput. Taannalu atorfik allaaneruvoq. Kunngi dronningilu inuusukaat tikittussaapput. Nalunngilarpullu nunaqqatigut qilanaaqisut. Aamma kunngi qilanaaqaaq. Tikeraartoqarnissamut ulapputit assigiinngissimaqaat. Ulapissuarpugut, telefonisianeqattaaginnaavittarpoq. Tusagassiortuut isumagisussaavakka ilaatigut Danmarkiminngaanniit tikittut. Apeqquterpassuupput sakkutuut umiarsuanik ilaasussaavugut, taava sianertut, allaqattaartut, umiarsuarmi allaruteqassava, stikkontakt qanoq ittuuppat, pakaasiarpassuagut nassarsinnaavagut, Aasiannut tikikkutta aaneqassuugut, qanoq iliussuugut, nerisaqassuugut, taava akisaqattaarlugit, oqaloqatigisaqattaarlugit, ulapingaatsiarpugut. Angalanerlu kinguaattoorfioreermat tikeraartoqarnissamut pilersaarutit tamakkerlugit piviusunngortinneqassanersut attaveqaqatigiinnermut pisortap pisussanullu aaqqissuisuunerup pissangatigaat. Nalunaaqutalersarneqarnikuuvoq, soorlu 13.05 imatut pisoqassaaq, 14.45 imatut pisoqassaaq. Programmi taamaaqqeqqeqqissaarpoq kisianni takorloorsinnaanngilluinnarpara taamatut naammassineqassasoq ila nikeqattaaginnaavikkami. Taava ullorpassuupput pisussat, ullaakkuminngaanniit unnuk ilanngullugu imaat assigiinngitsunik pisoqartassaavoq, taamaattumik takorloorsinnaanngilara programmi taamatoqqissaaq naammassissasoq. Jeg kender jo nogenlunde erhvervslivet. Silassaq piffissami aggersumi neriuuteqarnarpallaanngilaq. Silassamik ilimasaarut sapaatip akunnera kingulleq ajunngivikkaluarami. Sorpassuimmi aqussinnaagaluarlugit ataatsimik aqussinnaanngivissuaqarpugut. Tassalu. Tassa soorlu sila, soorlu kinguaattooreerpugut ullumikkut, taavalu imaat, sikorsuit soorlu Kujataani. Programmi allanngornikuuvoq Kujataani. Aqussinnaanngilagut tamakkua, taamaattumik nalimmassartariaqarpugut, kisianni nalunngilarput Kalaallit Nunaanni najugaqarpugut, nunatsinni pissutsit taamaapput, aamma ajunngilaq, nalimmassarumaarpugut. Ilanngutassiamik takusaqareeratta Kai Kleist taamatut angalanermi tassa oqalugiarnerit assigisaallu inatsiseqartarpat? Tassa soorunami pinngitsoorani kikkut oqalugiassanersut aamma immikkut isumaqatigiissutigineqartarput. Pingaartumik tassa dronningi taavalu aamma naalakkersuisut siulittaasuat. Taava illoqarfinni borgmesterip aamma oqaaseqarsinnaanera. Kisianni kaffisortitsinermi aamma akuerineqarsinnaasarpoq ilaannikkut naatsunnguanik oqaaseqarumasunik pinissaq. Kisianni amerlanerit tassa sapinngisamik aalajangersorneqareerneqartarput taamaalilluni aamma piffissaq eqqarsaatigalugu nerinerup nalaani aamma dronningip nerinerani una paasissaammat dronning nerereerpat taava tassa tamarmik qaarsillapput. Taava tassa nerisassat tamarmik piiarneqartaramik. Siullerpaamik nereqataagami uanga tassani aatsaat tamussilaaginnarlunga sunaaffa dronning qaarsillareersimasoq. Taamaallaat tigugamikku nerisassaq. Eqqaamaniarpara aamma 2017-imi angalaqatigakkit dronningi Hinnarillu. Qullissaniikkatta. Dronningi pitsorluttoq, tassa niumini pisoq. Eqqaamangaarakku oqaloqatigiartoqarnerata nalaani dronning ingerlaannaq anniarpasilluni. Taakku pinaveersaartinnissaat aamma soorunami eqqarsaatigineqartarsimassappat. Tassa taamaappoq, kisianni aamma qanoq oqassuugut sapinngisamik dronningip nammineq sulisuni nakorsani peqatiginerullugit tamakkua akornusersornaveersaarlugu piffissat assigiinngitsut aalajangersortarpaat. Kisianni Nanortalimmiilluta tassa seeqquni ajorteruttortoq taamanikkut. Allatut ajornartumik nereqatigeereernermi helikopterimik angerlaannarpoq Narsarsuakkoorluni. Taava prins Henrik tassani kunngitut pissusilersulerpoq. Okay. Kaj, illit taamatut arlaleriarlutit angalaqataasarnikuuvutit kunngikkillu naapittarlugit, puigukkiussaqarsimassavutit? Tassami arlaqaalukkaluarpummi soorunami ilai oqaatigineqarsinnaanngitsutut pisariallit. Kisianni oqaatigisinnaavara quianartutut oqaatigineqarsinnaasoq. Tassa uanga meeraallungali arfineq-pingasunut ukioqarlunga Ittoqqortoormiut qimakkat taamani Scoresby Sundiinnarmi taaguuteqarpoq, 52-imi. Taava qaammatit pingasut siffissanni misissortikkiartussallunga Danmarkimut. Imaat Norgemiut puisinniutaannik ilaallunga aallarama tassa Københavniliarlunga. Taava tassa qaammatit pingasut peqartussaananga ukiut qassiunerput aatsaat dronning ilagalugu tappavunga apuuteqqippunga. Qujanartumik silagittorujussuaq. Kisianni eqqaamavara taamanikkut aallalerama Ittoqqortoormiormiut tamaasa inuulluaqqujartorlugit. Imaat erniinnaq tikeqqittussaagama kingorna takoqqinnagit. Nå, okay. Arnaq, taamatut angalaqatiginissinni uku sulisut aamma ilanngutassiami takuarput. Angalaqatigiinnermik qanoq suleqatigiittartigippat tusagassiortullu? Tassa ila tunuani sulisorparparpassuupput. Assersuutigalugu ippassaq assersuutigippallalaassavara taanna takutitsisorujussuussaaq. Ippassaq Sisimiuniilluta timmisartussarput taamaatiinnarmat. Mittarfiliarpunga uanga oqaloqatigilaarusullugit aamma kisianni aasassaqarlunga periarama. Taava tassa tullinnguullunga taakku siulinniittut anguteqarlunga naamarluk. Aamma uatsitulli soorlu uisakajaarpasilaartut. Taava immitsinnut tusaaleriasaarpunga aap. Sunaaffa isumannaallisaanermut suliaqartoq qimmeqarlutillu soorlu makku ulorianarsinnaasunik misissuisussanik. Taavalu tassa taakku imaalluni timmisartut marluk taamaatipput Sisimiuni unnungummut ippassaq unnukkumut peqarpoq. Kisianni tamatuma nalaani pujorpoq. Aappaa tassunga ilaassooq kisianni naluarput aallassanersoq. Taava aappaa niusitaasimavoq tassa afløserluni. Tassalu qimmit marluk inuillu marluk. Taava tassa tusaalersimavaanga aamma oqaluttunga ukua tusagassiortut nunatta avataaneersut taakamik 3 tonni malikkamikku tassa niutitsiartorlu. Malinniaraat tamatuma nalaani pilersaarutaalereersoq. Tusaasimallunga anereertunga tassa taanna isumannaallisaanermut suliaqartoq politiit, immaqa PET-ikkunneersoraara imaluunniit sumiissimassanerpoq. Arpaannaq aggerpoq: Aa, taannaana umiatsiaaq aallarniartoq inissaqarpa? Oqarlunga asuki naluara, inissakilleqarsinnaammata uagut siulliulluta tassami frivilligimik nammineq kajumissutsitsineq tunuarpugut ilagut maani inuttaqanngitsut piniassat. Aa, sianilaarina paasigukku taava tassa hotelimi uteratta. Ikioqatigiippallappugut taava krimmeq taannalu, politi tikissimassapput ullaaq. Tassa ila oqartussaaffiit assigiinngitsorujussuupput. Namminersorlutik Oqartussat, Rigsombudit, kunngikkut, soorunalimi, politiit, allallu aamma ingasut marluk avataaniit tikisinneqarsimasut ippassaq ingiaqatigaagut, receptionernermi imaat suliaqartartut kolanretning qanoq taassavara nillertunik, tigoriaannarnik inerisassanik suliaqartut. Taakku Savalimmiuneersuusut Koksip. Tassani firmaminngaanneersuusoq paasivara Kokserpiami sulinatik kisianni firma taanna. Taava aamma takutitsiarpaat suut nerisimanera kisianni siammarteqqusaannginnamikkit. Kisianni kalaalimiinnaarpasipput taamatut receptionini, qanoruna sassaalliutigineqartut. Tassa naammassiartorpugut unnugu angiseeq pisissaq tassaavoq nerersuaqatigiinneq Kaj. Kaj Kleist, illit ilisimasaqariakkit qiviaqqippakkit. Nerersuaqatigiinneq qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa soorunami taamatut nerersuaqatigiinneq pisarpoq tikeraarnerup naammassilernerani. Unnuk kingulleq atorneqartarpoq nerersuartitsinermik. Tassanilu soorunami aamma tamatta inukulunnguugatta aamma qanikkusuttarlugit tamakkua inuit pingaarnerusut, pingaartumik kunngikkormiut assigisaallu tikeraartut pineqaraangata. Tamakkua ilungersunarnerusarput inissitsiterniarneri ilaasa aamma naammagiunnaartarami taama ungasitsigisuminianngilanga dronningiminngaanniit ikunga nuulaarsoq oqarpunga nuunneqarsinnaanngilatit tassaniiginnassaat ilaannikkut assortuillutik pisaramik tamakku politikerit ilaannikkut. Kisianni anigortarparput qujanartumik. Nuannaarlutik tamarmik neriartortarput. Kikkut qaaqqusaasarpat taamatut nerersuarnermi? Tassa illoqarfiup nuimasui. Taavalu soorunami aamma dronningip nammineq saqqarmiulersimasani aamma ilanngullugit tassani qaaqquneqartarput. Tassa inuppaalussuusarput ila. Unnugumut 200 inuit qaaqqusaasimapput. Oqaatigineqartarpoq kunngikkut politikkimut attuumassuteqassanngitsut. Kisianni unnugu qaaqqusanikut politikkererparujussuupput. Taanna imminut assortuutinngila? Naamik, assortuutinngillat, qanoq oqassuunga, tamarmik ataqqeqatigiillutik nerinerminni imaluunniit peqatigiinnermi ulluinnarni pisartut assigiinngitsut eqqartuiffigisarpaat. Kisiannili politikkimut annertunerusumik eqqartuissallutik periarfissaqannginnami aamma. Aamma imaattarami ilaannikkut kunngip imaluunniit dronningip oqaloqatigerusuppaatit taamaalillutik ataasiakkaarlugit aamma qaaqqutittarlugit, taamatut imaat oqaloqatigiumasat. Taamaakkamik pingaartumik dronningi ataqqinartorsuummami taanna arnaq, utoqqaq. Taamaakkami aamma qanoq oqassuunga ikasarfigineqarsinnaannginnami taanna. Naleqqiullugu uunga inuusuttunnguamut, kunngimut, nutaamut, kunnginngortumut. Taanna ilisarisimaneqarluarami aammalu inuttaanammineq inuinnarpalaartumik pissuseqarnera pissutigalugu inussiarnersumik tamarmik oqaloqatigisarpaat suugaluartunilluunniit. Erika, oqaluttuarisaaneq qiviassagatsigit. Kunngikkit sooruna politikkimut attuumassiteqarneq ajortut? Taanna immaqa Kaj akilluarsinnaanerissavaa taanna immaqa politikkimi sooq ima atoqqusaanngillat. Tassa imatut oqaatigisarpaat, franskit pikitsitsinerata nalaani 1700-kkunnili kunngikkut Guutimit pinngortitatut imaat inissitatut oqaatigineqartarami. Taamaattumillu annertunerusumik assortorneqarsinnaanatillu kisimik innuttaagamik taakku ingerlatsisut. Taamaammat franskit pikitsitsinerata kingorna tamakku kunngit assigiinngitsut taavalu akimarnit tamarmik niaqorannikuugamikkit. Guuteeruttutut pissusilersorlutik, inuinnartut pissusilersorlutik pilermata. Taava aamma kunngi inuinnartut aamma isigineqalerpoq. Soorlu aamma uagut 1849-mi nutaamik inatsit tunngaviusoq Danmarkimi pilersinneqarmat. Tassani aamma tassa kunngi Guutimit pilersinneqarunnaarluni inuinnarnit pilersinneqartutut, ikkunneqartutut inissinneqartalerput. Tassa taanna tunngavigivaat. Imaallaat aamma oqaluttuarisaanermut paasisaqarluarpugut. Ilinnialaarpoq imaallaat Kaj maani. Tassa taamatut akilikitsumik immaqaana akuttusummik takkuttarneri kikkut aalajangertarpaat? Immaqa Kaj apereqqikkukkit. Tassa imaat apeqqutaanerusarpoq soorunami naalagaaffeqatigiinnerup iluani aamma Savalimmiut Kalaallit Nunaat, nunaat sapinngisamik ukiut amerlavallaanngitsut allortarlugit takuniaasarput, aggertarput aammalu ilaannikkut qaaqqusaasarput maanga pingaartumik dronningi taanna oqaluffiit ilageeqarnermut soqutiginnittuunini pissutigalugu akulikinnerusunik taanna takkussinnaasarpoq soorlu biskoppit nutaat ivertinneqarneranni pinngitsoorani ilaasarami. Taanna kunngip maannakkut kunnginngortup tassuuna qanoq pissusilersorsinnaanissaa naluara suli oqaatigineqarnikuunngimmat. Arnaq, tassa tusagassiortut Inivinnaat akornanniittorujussuusarpugut. Aamma uani ilanngutassiami takuvarput oqaloqateqarputit ininnik. Qanoq nuannaartigisarpat kunngimik dronningimillu takusaqareeraangamik? Nuannaartarpoq soorlu uani aamma tusaavarput kutaarniarsimarpasigunaraluarlugu kutaanngitsoorsimagaa. Soorlu kutaarnissaa imaluunniit ilassilaarnissaa aamma ingammik Qaanaamiikkatta uaniittorujussuuvoq maluginiarpara soorlu. Meeqqatik mikisut nassarlugit tunniullugit assilipallalaarlugit. Taava ataaseq tusaavara kunngip apererpallammagu qanoq ateqarpa? Frederik. Naa. Naluara atsiussimaneraa kisianni assut nuannaarpasippoq Frederiusoq paasillugu. Taamaammat nuannaarpasittaqaat malunnartarpoq assut nuannaartut. Unalu aamma nuannaarneq kunngimut soorlu nutaaq maluginiarpara nuannaarneq allaasoq ila dronningi allaat nerunikuunermik aamma angalaqatigalugu tassa malunnarpoq. Tassami nutaajuvoq sungiunniaqqaassuarpoq kisianni oqippoq. Tassami siornatigornit immaqa aamma uagut ilanngulluta qanoq sukanganerulaartarsimavugut dronningimut ataqqinninnerup pianik. Aamma assigiinngitsunik malitassaqartaratta ila assersuutigalugu nalinginnaasuunngilaq orniinnarsinnaanngilarput apersupallallugu. Ullormut paasitinneqartarpugut, ullumikkut apersuiffiussanngilaq. Imaassinnaasoq iluatsitsiumaartusi angalaneq naalerpat. Soorlu ila ullumikkut apersuisoqassanngilaq. Taannalu ataqqineqartartoq malunnarpoq. Immaqa allaasuuppat politikeriusuuppat naalannginnerulaassagaluarpugut kisianni. Ja. Uani kunngi pineqarmat ataqqineqartartoq malunnarpoq tusagassiortuninngaanniit. Erika, kalaallit taava aamma atsiineq. 1968 inuuveqat aamma tusaqqipparput. Aamma angalanermi uani arnat angalanermini Qaannaamiinermini Frederik tunisippoq 1968. Uku kingumut qiviassagutta taakku qanoq takikulatigivarput nunatsinni? Nunatsinni inittoorujussuupput ingammik, qassernisaa uanga nuannarilaarpara inuusuttumik taaneqaqattaarmat kunngerput. 68 uanga 67-iillunga utoqqasaat imminut isigalunga inuusutsiallappunga taamaalillunga. Kisianni malunnartorujussuuvoq aamma assilitseqatigiipput gruppiliorlutik 68-ernisat. Taavalu aamma atsiussisarnerput taanna pingaartittorujussuuarput, siulitta ileqquat, uagut aamma ileqqorisarput atsiukkaangata, anersaavik ingerlaqqittarnerat tassani. Taamaammat alutornaq aamma kunngip Frederik taanna nuannaallaatigisimagaara qanittuunerput isumaqartarami soorlu anersaaq ingerlaqqittoq ila taamatut. Ullaap tungaa aamma takuarput, takkuppoq Marigold inuueqatigigami. Aap. Malunnarpoq taamatut aamma soorlu angalaqatiginerani peqaannguara, naava peqaannguara, tassa Qaanaamiilluta uagut anereersugut tassami piareersimassagatta kunngi apersussaagatsigu. Paasivara tunisissimasoq qalipagaq 1968 ersarittorujussuaq ungasianinngaanniit takusinnaavara. So, ja. Aap, tassa ullaaq manna takusarput oqaatigisinnaavarput Nuummut tulapput eqqissivillutik pissuseqarput. Kisianni ineqarpallaanngilaq inninneruvormi ilaa naggataatigut. Unnummut pisussaaq aamma angivoq, tassa nalunaaqutaq tallimaniit aallakaatitsilluta aallarteqqissuugut. Kisianni immaqa oqarsinnaavunga, unnunnissaanut kissassilaarluta ilanngutassiamik takusaqalaassuugut, tassa unnummut nerersuaqataanissamut peqataasussat suleqatitta Sika Frederiksenip apersornikuuai. Atagu taakku taanna ilanngutassiaq takulaariartigit. Qaqortumiippugut uanilu illullit Great Greenlandip pisortaa Ilillu qorsorpaluttoq. Preben Møller nulialu Julia najugaqarput. Taakku kunngi Frederik qulingat peqatigalugu nereqatigiilerpata Nuummi qaaqqusaapput. Taakku e-mailimik allagarsisimapput. Maani qiteqquttoq. 17. maj. Tallimanngornermi. Ja. Tassa Naalakkersuisut siulittaasuat naalakkersuisoqarfianinngaanniit allagarsivugut. Ammalaarniarumik. Kunngimik nereqateqarnissami suumita eqqarsaatit pippat? Tassa soorunami qanoq oqartariaanerpa. Eqqarsaallannarpoq. Taava Preben aggersarmaguugaa qiviuna maili. Taava oqarpoq, sooq uagut? Taava akivaanga suliffinni. Soorunami tupaallannarpoq. Kunngimik qaaqqusissummik tunineqarneq suut atisat atissanerlugit pingaaruteqartunut ilaasarpoq. Tamanna Juliap pissangatigisimavaa. Siullerpaamik eqqarsarpunga naa suna atussavara uanga nerinnalaartuugama imaaliallaannassaarsinnaanngilanga sumut piniassuunga kia målissuaanga taamaaliorlunga. Taava Googlimaasii tassa annaappaanga. Ujaasillunga nassaarama målerneqarsinnaasut. Juliap kjolissani takutilerpaa. Tassa aajuna kjolissara. Soorunami ammerimminngaanniit aggertussaagatta amertaqalaassaaq. Taavalu una manissarneq ajortoq. Angallakkuminartoq. Takanani mersortartut sanaavat. Aamma angissusaa uannut ilisseqqaariarlugu. Uanga imaattoq. Putoortuutikkusukkakku. Ima oqorpallaannginniassammat taavalu kjolimik tulluarniassammat siaarlunilu iluseqarniassammat. Skuusakka aamma ammerimminngaanneersuupput. Aajuku takutilaarsinnaavakkit. Aajuku. Soorunami puisit annertallit aamma. Cree Greenlandiminngaanneersut. Anginaqaat. Preben angitigisoq immaqa anginerulerputit. Qujanartumik suli mikineruvugut. Kunngikkormiut ilagalugit nereqateqarnissaq Ammeriviup pisortaata pissangatigaa. Tassa peqataanissaq pissanganarpoq, pissangageqaara. Aamma aatsaat taamatut nereqatigiinnermi aamma qaaqqusaasissumik aatsaat taamaattumik inuulillarama tunineqarpunga tassa aggersaat. Qaaqqusaavunga taamaattunut aatsaat siullerpaamik. Tassa pissangagivara una taanna qanoq ingerlannissaa taavalu suut nerisarumaarnerlugit. Sunamita qilanaarinerpaavaat? Assut uanga takorlooruminaatsippara kisianni soorunami nereqatissaagut takorloorpakka pikilluarsimanissaat allatulli ila taavalu nereqatigiinnissarput toqqissisimasumik, eqqissisimasumik taanna naatsorsuutigivara uanga. Misigisassat annertussagami taava tassa pissanganaqutigivaat aamma tassa taanna rødløberikkoornissaq. Taava tassa. Taamaattarmatami immaqa taamaat. Ilimanaq. Prebennikkunnut qujanaq. Kaj Kleist, Ika uanga illit pilaarikkit. Nereqataasarnikooqaatit imak. Persuarsiortaqaat inuit. Soorunami, soorunami. Tassami imaattoq taamatut kunngikkunnut, dronningikkunnut, ulluinnakkut, ulluinnarni qaaqqusaaneq ajornarmat, taamaammat illoqarfiup qeqqani allaat taamatut iseriartornermiluunniit inunnit isigineqarluni iseriartorneq. Tamakku tamarmik misigisassaagunarput nuannersut aammattaarlu tulluusimaarnartut ilaatigullu immaqa eqqarsarnarluni pingaaruteqarsimammat una iseriartorpoq uku marluk ilaa. Tassa taamatut misigisimanartarput. Taamatut aammattaarlu ataqqinninnertik pissutigalugu aamma soorunami sumi tamaani oqarfigissagaanni uaniissutut naalaannavillutik pisarput. Naalattorujussuusarput nerinerminni. Taava tassani soorunami aggulunneqartarput kunngikkormiunik imaluunniit politikerinik imaat sanileqarnissaannik eqqarsaatigalugit. Unnummut issianermi qanoq takorloorsinnaavigit kunngip kikkut issiaqatigissavai? Tassa qularnanngitsumik Naalakkersuisut soorunami siulittaasuat aamma Naalakkersuisut suleqataata koalitioneqataa soorunami aamma tassani pinngitsoorani nereqataanngitsoornavianngillat. Taava soorunami Mary immaqa aamma allanik Inatsisartut siulittaasuat soorlu ilisarisimalereersimagu qularnanngitsumik aamma taanna taamatut aggulunneqartarput imaat. Taamaalillutik ajornanngitsunnguamik puslespili iluarsisarunarput. Mary kunngillu meerai Vincent aat immaqa minik Ivalullu aamma tikeqataapput. Taakkumi peqataasarpat? Aatsaat uanga taamatut peqataanerani imaat naluara tassami peqataasarput, igaffimmi immaqa nerisarput taakku. Kisianni tassami eqqaminniissap, eqqaaniissimassap angajoqqaamik eqqaani. Imaattoq. Aamma ila allerivissimagamik inersimasorpalaarpasipput assut. Taama mikitigigaluarlutik suli. Aap. Tassa Arnaq Nielsen, maani pipput kunngikkit. Kisianni aamma kujamukartussaapput. Kujamukarnissarlu aamma pilersaarutit allanngornikuupput. Qanoq isikkoqalerpat? Tassa imaakkaluarnikuugami Qaqortoq aamma tikittussaallugu, kisianni sikorsuaqarnera peqqutigalugu tassa allannguuteqalaarnikuupput Narsarsuarmukasuuvoq aqagu, ingiaqatigiissusaassuagut malitagut taakkua. Taava Igalik Kuummukarumaarpoq taavalu Narsaq aqagu naak arfininngorpallu, Narsaq taavalu Qassiarsuk tikeriarlugit tassa angerlamut ingerlaarniartussaassapput uagullu aamma kingorna, qanoq angerlamut ingerlaarniartussaassuugut ukiamullu uku immiussagut angalaqatiginerani katiterneqarumaarput, inuppassuit naapinnikuuagut taamaammat aamma qilanaarnarpoq taakku takutinnissaat ukiap ingerlanerani. Erika, tassa unnugu nerersuarneq aallartissooq tallimaniillu aallakaatitsilluta aallartissuugut illit maani peqataasut aamma. Unnugumut suna illit immaqa ualimut suna qilanaariviuk? Aatsaannguaq takusassiami atisassanik saqqummiussaq inuusitsimmata uanga meeraallunga billedblad isiginnaartarakkit kunngit kjole nuannarisarnermik atisat isiginnaasallugit. Qilanaarinerpaavara isaasut atisai isiginnaasallugit, nalilersussallugit taakkua. Nuannerunaq. Kaj, atsialersorlaqqippugut, taamatut kunngit tikikkaangatta. Ila, assorujussuaq, ila, ilaannikkut uannut eqqumiiginalaarsinnaasaraluarput. Kisianni tamakkuninnga ilisimannittut oqartarput, ja, kusanassusia. Uanga tamakkuninnga ilisimasaqarpissaannginnama angiinnartarpakka. Okay. Arnaq, illit unnugumut suna qilanaariviuk, kunngi aamma oqalugiartussaavoq. Tassa taanna uanga soorunalimi atisat taakku nuannisaqaannaassii takullugit. Imatut uanga kunngikkormiulerisorujussuunngilanga ila suliatut isigisorujussuuara. Kisianni taanna oqalugiarnissaa, qanoq imaqarnissaa pissanganarpoq taanna aamma tusassallugu. Taamaammat tassami suna pingaartippaa taavalu qanoq imminut takutinniarpa, qanoq anngussassaqarpa. Taakkua taanna pissanganartuuvoq. Aap. Tassa nuanneraluaannarpoq, studiarpullu kusanarnermik. Aap, tamakkuupput ullaaq manna takutissinnaasagut. Oqaatigereerikkatsitut ualimut nalunaaqutaq tallimaniit aallakaatitsilluta aallartissuugut. Tassani takutikkumaarparput isaasut atisaat soorunami. Oqalugiarneq aamma unnummut takusaqarfigissavarput. Maanilu aamma pulaartoqarumaarpunga, tassa Kaj Klaas pulaarnavianngilaq, Arnaq aamma pulaarnavianngilaq. Kisianni nujalerisumik atisaarniarfiutilimmik pulaartoqarumaarpugut, Erika aamma maaniikkumaarpoq. Tassa oqaluttuarisaanermut aamma una attuumassuteqartussaammat. Ualimut tallimaniit aallakaatitsilerutta isiginnaarluarisi, qujanarlu ullaaq manna isiginnaarsinnaagassi.